o boletse Sneya re ba bangwe mo ba phela fake life ya ba phele maphelo a ileng gore ke ona bona ileng gore ba phela ge ba le gae ba phela ka mokgwa mara ge di-camera di šetse di fihlile ba itira tše nkareng bona ke batho ba bangwe ba ileng gore a se bona. Hello everyone, welcome back and thank you so much for joining me. Re bona Lwantle nako ba le Sun City a bolela gore yena o senyele ebile o ready gore a ka mingila ka dira se sengwe le se sengwe e leng gore wa se rata mola e le gore Nokwanta yena o busy o posta di-photo a na le bommaxela na le yena Lwantle ya bontšha di-engagement ring kganthe ka mo Lwantle yena re tsebe gore o trya go prove point go mang ga a bolela gore yena o senyele ka bele gore motlho mongwe go na le motho e leng gore o mmoditše gore o ka re o sa ratana le Nokwanta re a ke sa ratana le yena ene ke tlo bolela on national TV public ke go bontšhe gore ke nnete gore nna le motho ga re sa le ka mokana mola e le gore Nokwanta yena o maratong e koša bohloko ge e le gore o rata motho gomme a tla feletša bolela gore yena ga a ratane le wena mola e le gore o a tseba gore kgele le ba babedi le a ratana ene re bona Lwantle e le gore a se motho wa go rata go posta di-girlfriend tša gagwe tše e leng gore o ratana le tšona ke Nokwanta e leng gore ke yena a bontšhang gore o ratana le Lwantle ebile le ga a ya ka ga bo Lwantle o tlo postera di tseba di-curtain tša mmaxele gore ke tša mohutamang re hlwe re ba bona ba le life ba le ka ga mmaxele so go bontšha le gore o a tsebalega ka ga mmaxele ka ga mmamkhulu ebile go kwagala gore engagement ela mmamkhulu o dumetše o a morata o bile o nyaka gore e feleletše e le gore e ba mosadi ya Lwantle no makatše ke ge e le gore Lwantle yena ke yena e leng gore o ka re ga a sa kwana le ditaba tša Nokwanta o bolela dilo tša gore yena o senyele goba ka nako e le gore ba šutha taba ya Izingane Sesthembu mohlho mongwe yena le Nokwanta be ba lwele a re tsebe mohlho mongwe ba swanetše le gore ka nako o be ba lwele and then ba kgaogane ba tla ba boelana ka morago ka gobane Nokwanta o phela re bontšha gore yena le Lwantle ba ratana nna ke le yena nka bojiša bo tirelo gore go diragalang ka gare ga Sethembu a kgone go ba le experience ka gobane ge a ka tla tsena ka gare ga polygamous relationship e le gore a se a ba tseba a se a ba rutiwa ka yona ke bona e le gore o tlo feleletša e le gore le yena o a tlogela ka gobane dilo ga go easy gore o tsene ka gare ga Sethembu se bohloko a zanga ka kwa lengwana wa moseleku wa ngwanyana lo mo-1 a bolela gore yena o nyaka o feletša e le gore o tsena ka gare ga Sethembu ka mokana ga mona ke phele ke ikwa ba bolela gore bona ba ka se nyake go shera monna le motho ebile ga ba nyake go tsena ka gare ga Sethembu gore ba tseba gore Sethembu ke eng ba bona dilo tše e leng gore di a diragala ka metseng ya bo bona tše dirileng gore bo moseleku wa di dira le basadi ba le ba di dira ba di bona ka mahlo so go tsena ka kwa o ekwa batho ba bolela ba e leng gore a zanga ba ka gare ga dilo tšeo ka se kgone go kwešiša mara ka botšiša bona bana ba ga moseleku le bo tirelo gore Sethembu ke nagana gore o tlo kgona go kwešiša and then a bona gore o tla tšwa ka gare ga sona go ba jwang ene yena o bontšha e le gore o rata Lwantle le go feta eno ba e le gore Lwantle le yena o ka re o tletše ka papadi o ka re ga rate ngwana batho ka mokgwa e leng gore yena o mo rata ka gona ka ge e le gore yena o phela a bontšha gore wa morata mara Lwantle o phela a fihla ene taba gore yena a bolele gore o senyele ke e leng gore ga e kgahliše tloga e sa kgahliše o ka se bolele gore wena o senyele mola o tseba gore o gona motho e leng gore wa go rata le go feta le ge e le gore o lwele le yena o tshwanetse gore o eme ganyane o tikwelele pele o tsebe gore wena o kgetha eng o sa tlo boelana le yena goba jwang o seke be wa laola ke maikutlo wa re ka gobane o sa tlo lwa le yena wa fetša wa re wena o senyele ka morago o boelana le yena and then e thoma goba ditaba tše dingwe ke tšona tšeo tša bana ba moseleku. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.